Аивадӕн йӕ цард цы адӕмыхатт снывонд кӕнынц, уыдон кӕддӕриддӕр вӕййынц цымыдисон. Ӕвӕццӕгӕн сӕ ӕрдз дӕр уымӕн схайджын кӕны ӕппӕт йӕ хорздзинӕдтӕй, удварн ӕмӕ лӕджыгъӕдӕй. Аивад йӕ царды сӕйраг нысан кӕмӕн уыд, уыдонӕй сӕ иу Кокойты Мельс. Уыди хӕдӕфсарм, хӕрзӕгъдау, бӕзӕрхыг лӕппулӕг. Йӕ цӕсгом дзӕнхъайы къӕрттау урс-урсид, цӕхӕрцӕст ӕрвон стъалыйау тӕмӕнкалӕг скифты баззайддӕгты ӕнгӕс мыдгъуыз. Кастыстӕм ӕднӕ ныфс уыдис, цыма мӕнӕ сӕ сӕйраг роль дӕр ахъаздзыстӕм, фӕлӕ куы бацыдыстӕм уыцы хъуыддаджы, уӕд бынтон зын уыдис уыцы хабӕрттӕ аразын. Мӕ нын радтой массовый сценӕты. Кӕмдӕр цыдӕр дарӕс скодтой, мӕ рагӕпп кодта иу ранӕй иннӕ ранмӕ балыгъта, кӕмдӕр ӕмбӕхста. Фӕныкгуызы уыдис нӕ фыццаг ролтӕ, иунӕджы кадӕгы къӕрныхы ролтӕ нын уыдис ахӕм абырӕг ролтӕ. Ӕвдон уыдысты нӕ фыццаг ролтӕ. Стӕй фӕстагмӕ рӕстӕг куыд цыдис, афтӕ сӕ гыццыл фӕвазыгджындӕр кодтой. Иуромӕ дӕр нӕ кӕрӕдзи, нӕ кӕрӕдзи никуыдӕм сыдыстӕм. Иуылдӕр стӕм иумӕ. Театр разылӕууын афтӕ ма уыд, ӕвӕццӕгӕн-иу кафты позицитӕ нӕ уыд афтӕ куыддӕр. Мӕ къах афтӕ чидӕрдӕр ӕвӕрдтон, ацы афтӕ ӕрӕвӕрдтон. Первая позиция, кӕй фӕхоныс мӕнӕ балетный кафты хӕримӕ. Мӕхӕдӕг хъуыды дӕр нӕ кодтон, фӕлӕ афтӕ Ӕмӕ май кӕсы, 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 мӕ дам, ай чи уыджени, сывӕджени, уӕрдтом сыгъзӕллӕу бакӕс ма дам ӕмӕ. Нал ахизӕн стӕм, йӕдӕй фӕстӕмӕ. Афтӕ иуылдӕр стӕм иумӕ. Мгъуыр бирӕ уарзта, стӕй йӕ адӕм дӕр бирӕ уарзта, йӕ куыст тынг бирӕ уарзта. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Мельцик абонмӕ куы фӕсардаид, уӕд стыр пайда ӕрхастаид ирон театралон аивадӕн. Мельс-иу йӕ алы роль дӕр афтӕ схъӕзныг кодта ӕнкъарӕнтӕй, ахӕм цардыгас-иу ын рауадис ӕмӕ афтӕ зындис, цыма уый роль нӕу, фӕлӕ йӕхи сӕрмагонд цардӕй скъуыддзаг. Хуымӕтӕг рольтӕ хӕстгӕнгӕ дӕр-иу ын йӕ миддуне сарӕзта вазыгджын, алы адӕймаг дӕр куыд цымыдисон вӕййы, афтӕ. Тынг ӕгъдауджын адӕймаг уӕвгӕйӕ, уымӕн сценӕйыл йӕ бон уыд тӕссаг ӕмӕ циникон уӕвӕн. Цы персонажы роль ӕххӕст кодта, уыйау. Актер стыр аргъ кодта, йе сгуыхтдзинад басусӕг кӕмӕн нӕй, ахӕм хӕххон лӕджы ахастӕн. Уый уыдис рӕсугъд, ӕддаг бакаст ӕмӕ удыгъӕдӕй. Уӕлдай аив та-иу рафидыдта фӕлгонц ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы сценӕйыл арф хъуыдыты аныгъуылгӕйӕ. Ӕртӕ уыдыстӕм Хоситы Вильгельм, ӕз ма Мельси. Бирӕ цыдӕр мысинӕгтӕ нын и, бирӕ. Хӕлтӕ дӕр-иу фестӕм. Фӕлӕ нӕ кӕрӕдзи дӕр нӕ бон нӕ уыди. Лӕгӕй доны нуазӕны бонустой ахӕм рӕсугъд лӕппу, ахӕм дзӕбӕх, ахӕм зӕрдӕхӕлар, ахӕм тӕвӕччигӕн стӕмтӕ вӕййы мӕ тагъддӕр сӕ хуыцау уымӕн айсы, уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хуыцауы хъӕмбудӕй хуыздӕртӕ. Мерсимӕ кусын уыди тынг хорз, уымӕн ӕмӕ комедитӕ дӕр хъазыди, драма дӕр хъазыди, трагедитӕ дӕр хъазыди. Ӕмӕ фылдӕр уыдыстӕм иу спектакльтӕ Вильгельм дӕр, Мерс дӕр, ӕз дӕр ӕмӕ Гӕбӕраты Давид, Галуанты Люда, мӕ иу ӕвӕццӕгӕн рауади хорз спектакльмӕ нӕ дыккаг дӕр уымӕн кодтой афтӕ иумӕ. Мах кӕрӕдзимӕ ӕмгуыст кодтам, алчидӕр подсказ кодта, шиз сырдта зӕбӕхснадӕй, йӕ образы мидӕг уый кӕрӕдзийӕн дзырдтам ӕмӕ иу нын мӕнмӕ гӕсгӕ хӕйт хӕдзарӕн рауайы хуыздӕр. Махӕй ничи хӕлӕг кӕны афтӕ, что мӕнӕ цыдӕр хъуыды кодтон, вот это меня. Иннӕ спектакль мӕ кӕдӕмдӕр ныууазон мӕхицӕн. Спектакль хъазун адӕмӕхӕг саразын. Уый уӕдӕй ныууагътой, афтӕ мӕ мӕнӕ рыссӕгау куыд фӕзӕгъынц, ты уже отложил на долгий ящик. Сывӕллон ма уӕд, йӕ фыд Ефим куы амард, уӕд. Уыцы уӕззау цау Мельс схаста тынг зынтӕй, уымӕн ӕмӕ йын йӕ фыдимӕ уыд уӕлдай хъарм ахастытӕ. Баззад сидзӕрӕй, ӕмӕ кӕд бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста, уӕддӕр йӕ хуылфы никуы уыд бынат цардмӕ фыдӕхдзинадӕн. Мельсикимӕ махӕн бирӕ хорзадджын цард уыдис гыццыл дӕсӕм къласӕй фӕстӕмӕ. Нӕ взонг бонты ӕрвыстам иумӕ. Кӕдӕм цыдыстӕм, иууылдӕр цыдыстӕм иумӕ. Ӕфсадмӕ дӕр бакодтам афтӕ, мах аудтам иумӕ. Тбилисмӕ нӕ куы ныккодтой, уӕд-иу мӕнӕн дӕр роммӕ кодтой, мӕ та-иу бамбӕхстӕн. Мельсын дӕр роммӕ, мӕ та-иу бамбӕхстӕн. Стӕй фӕстагмӕ Букалты Клим ӕртырухсаг уӕд Дзауы районы военкомы хистӕр уыди мӕ ныццыдис мӕ. Афтӕ сарӕзта, мӕнӕ иумӕ ӕрвыстой мӕ ахаудтам уӕртӕ Средний Азимӕ. Ам фӕслужбӕ кодтам сӕрӕй кӕронмӕ, уым дӕр нын уыдис ахӕм хабар ӕмӕ дзы уыдис дом офицеров, стыр дворец культуры афтӕ. Мӕ уым архайдтам, ансамбль дзы сарӕзтам. Мельсик ахӕм тедтӕм тынг ед уыдис. Цӕй сисӕм дам, ансамбль саразӕм, ирон кӕфтытӕ. Ирон кафын махӕй ничи зыдта, фӕлӕ. Уӕддӕр фӕндырдзӕгъдӕг ссардтам Азербайджаны дисмӕ, Дулил та цагъта сомихаг. Мӕ кӕрӕдзимӕ нӕ цыдысты. Иу дзы мӕнӕ ирон ӕмбисонд куыд баззади, хӕфстам хурырдӕм ӕнцадимӕ, кӕсаг та донӕрдӕм афтӕ сын уыдис. Фӕлӕ сарӕзтам цыдӕр кӕфтытӕ, сӕвӕрдтам ӕмӕ иу сӕм куыд дзӕбӕх уыдысты, хорз сӕ истой. Мельс курдиатджын актер уыд, фӕлӕ йӕ къухты цы ӕнтыстытӕ бафтыд, уыдон уыдысты йе рвылбонон ӕвӕллайгӕ куысты фӕрцы. Фыццаг архайдта дзыллон сценӕты, фӕстӕдӕр ын эпизодон рольтӕ хӕс кӕнын райдыдтой. Фӕлтӕрд артистӕн иу бон Хӕсанӕйы роль йӕ къухты фӕсагътой. Мельс чысыл цыма фӕтыхст, фӕлӕ йӕ ныфс уӕддӕр бахаста ӕмӕ кусын райдыдта национ сценӕйы хуыздӕр репертуарон уацмысыл, йӕ мысинӕгты кӕддӕр фыста ацы ролы тыххӕй. Ӕппӕты ахсджиагдӕр ролыл нымайын Къубалты Алыксандры таурӕгъы бындурыл арӕзт Мамсыраты Дӕбейы пьесӕ «Ӕфхӕрдты Хасаны» Хасанайы фӕлгонц. Ӕвӕрӕг режиссер Джусойты Хасан. Ӕниу раст зӕгъгӕйӕ, ацы фӕлгонц аразын мӕ рагбӕллиц уыд. Ӕмӕ мын рольтӕ уаргӕвӕры режиссер куы загъта, Хасаны, зӕгъгӕ, Мельс хъуамӕ айса, уӕд цыма ме уӕнгтӕ электрон ток ацыдис. Сӕрӕй къӕхты бынмӕ ныззыр-зыр кодтон. Нӕ зонын, фырцинӕй уыдис ӕви. Йӕ бӕрцы бацыдтӕн, ӕмӕ ӕхсӕв мӕ хуыссӕг фӕлыгъд. Куыд мын рауайдзӕн, мыййаг мӕ хъарутӕ куы нӕ скуымой Хасанӕй вазыгджын фӕлгонц аразыны бӕрц, мыййаг. Мӕ сӕры магъзы кӕрӕдзи ивтой алыхуызон хъуыдытӕ. Бӕрдзинад ӕмӕ ӕлвыста тынгӕй-тынгдӕр, мӕхиуыл ницӕмӕй бацауӕрстон. Мельсы сконд Хасанӕ уыди зондджын ӕмӕ арфхъуыдыджын. Дуджы комулӕфт ӕнкъаргӕйӕ бантыст ын Хасанӕй фӕлгонцӕн бынтон ног ахорӕнтӕ ссарын. Куыд рауадис, адӕмы зӕрдӕмӕ куыд фӕцыдис, уый тыххӕй зӕгъы мӕ бон ницы у, нӕ зонын. Тӕрхонгӕнӕг, сӕхӕдӕг. Мӕ саразгӕ Хасанӕй фӕлгонц адӕмы зӕрдӕмӕ кӕд фӕцыд, уӕд мӕнӕн уый у тынг стыр хорзӕх. Ӕниу тынг бирӕ фыстӕджытӕ фӕистон мӕ уыцы ролы фӕстӕ, куыд Хуссары, афтӕ Цӕгатӕй дӕр. Мӕ уыцы ролы фӕстӕ мын уынджы мӕ къух фӕисынц адӕм. Кӕрӕдзийӕ мӕ фӕамонынц, фӕарфӕтӕ мын кӕнынц. Ӕмӕ мыл ахӕм уысмыты баззайы амонды базыртӕ. Уӕд мӕхицӕн фӕзӕгъын, ныр амондджын дӕн, тынг амондджын. Кокоты Мельс ахуыр кодта горӕт Тбилисы Шота Руставелийы номыл театралон институты. Курдиатджын актерӕн йӕ диплом куы саккаг кодтой, уӕд бынтон ӕндӕр цӕстӕй ракаст аивадмӕ. Фӕндаг ын ӕм чи бацамыдта, сценӕйы сусӕгдзинӕдтӕн чи раргом кодта, уыдоны дӕсниадыл ӕнцойгӕйӕ, уый ӕдзухӕй агуырдта ног ахорӕнтӕ ӕмӕ ногдзинӕдтӕ. Йӕ саразгӕ фӕлгӕнцтӕ-иу бауарзын кодта сценӕмӕкӕсӕгӕн. Суфезорӕг йӕм мадырулы хъазыдтӕн ахӕм момент уыдис, что иу бочкамӕ сгӕпп кодта мӕ иу ныхъхъӕр кодта гыцци, гыцци, уарзы мӕ, уарзы мӕ. Мӕ иу зралыгътӕн мӕ зӕгъын, чи дӕ уарзы, чи дӕ уарзы, мӕ иу афтӕ ацахста. Хенцас сыхсинаг зданияддӕр мӕ лӕгуыдтӕн мӕ иумӕ хафтӕ хӕрдмӕ фехста. Стӕй иу ма цахста мӕ иумӕ бочкӕ лӕвӕрдта мӕ иу агӕпп ласта. Ен зӕджы хъӕу гастролты стӕм мӕ гицыл клуб уыдис, потолок ныллӕг. И он не рассчитал. Значит, ведал куы слӕууыдис бочкайыл, уӕд почти йӕ сӕрӕй ма потолок мӕ уыд мӕнӕ хиосын дӕр нӕ. Мӕ гыцци, гыцци, ӕз ротохтӕн фелвӕстон ӕмӕ, а он был очень эмоциональный, тынг темпераментный уыдис мӕ. Он не рассчитал, не подумал, что мӕ как всегда иту мӕ фехсом ӕмӕ потолокал нӕ тынг ласта. Сӕр, естественно, идудис битон. Мӕ в зале, естественно, хохаг чи уӕу фӕкодта, чи мӕ йӕхӕдӕг йе смокъуы сарстай. Тут понял, что-то не что-то не то сделал, агӕпп кодта, фӕлӕ мӕнӕн мӕ цӕстӕ батары тӕстӕ мӕ афтӕ ӕрбадтӕн ведвӕлӕ. Ну, актерский куыст афтӕ уымӕ хъуамӕ растдӕр бафӕразай. Цӕй тыххӕй? Чи уыдис дӕ марӕг? Цы дын ракодта уагӕры гурмон? Цӕмӕн? Цӕй тыххӕй? Чи уыдис дӕ марӕг? Мӕхи Мельсик, зӕгъ-ма нын ӕргом. Мӕнгард зӕрдӕ, мӕнгардӕй йӕ куы мардтай, Лӕгдзинадӕй йӕм рацыдӕй сыргом. Ирыстон та кӕуы ӕмӕ дзыназы, фӕлӕ тӕригъӕд никуы зайы, зон. Фӕстаг спектакль хъазыдтӕ ды мемӕ. Фӕстаг хатт ма мын зарыдтӕ, ӕнкъард. Фӕстаг хъӕбысмӕ акодтай, Агуындӕ, мӕхи ӕцӕг куыд бамырис дӕ цард. О Стыр Хуыцау, цы ныл ӕрцыд, цы кодтам, цы хинтӕ нын счындӕуыд, зӕгъ-ма. О Стыр Хуыцау, дӕ разы ард куы хордтам, цы фӕрӕдыд Ирыстон, цы, зӕгъ-ма. Цӕмӕн марынц нӕ фӕсивӕд кӕрӕдзи? Ӕзнон ӕмгарон абон у ӕзнаг. О Стыр Хуыцау, мӕ уд нывондӕн ӕрхӕссин, зӕххыл куы банцаид ӕгъатыр хӕсты марг. Мӕхи Мельсик, хӕрзбон дӕр дын нӕ зӕгъын. Нӕ мӕ уырны, ды искуы рлӕууай, уый. Рӕхджы та ды дӕ театрмӕ ртӕхдзӕ, ӕмӕ нын зӕдау ӕххуыс кӕндзынӕ ды. Пигмалион ын тынг хорз образ, тынг хорз ӕй сарӕзта ӕмӕ йын уыдис ӕнтыст. Софьяйы зарӕг уый дӕр сын тынг рӕсугъд арӕзт уыди, тынг дзӕбӕх уыди ӕмӕ сын уый дӕр бахастой репертуармӕ. Ӕмӕ сӕмӕй репертуармӕ бахастой студенческий спектакльтӕ, уый тыххӕй хъуамӕ уой ӕмвӕзадыл, хъуамӕ уой хорз ӕмвӕзадыл ма уыдысты, дзӕбӕх ӕмвӕзадыл. Студийы ахуыргӕнӕг Борис Казинец йӕ интервьюйы кӕддӕр фыста. Сӕ дипломон куыст Хуыгаты Геор ӕмӕ Хуыбецты Райӕйы пьесӕ «Софийы зарӕг» институты нымад ӕрцыди иуыл хуыздӕр спектаклыл ӕмӕ йӕ саккаг кодтой Киевмӕ гастрольтӕм ахӕссынмӕ. Институт ахӕм гастрольтӕ кӕнын аккаг ссис националон къорд, Хуссар Ирыстоны ӕвзонг актерты къорд. Сӕ дыккаг дипломон куыст та уӕд Бернард Шоуы «Пигмалион». Уымӕн дӕр уыд стыр ӕнтыст. Ацы дыууӕ дипломон спектаклы уайтагъд хаст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны театры репертуармӕ. Сценикон уд цы персонажтӕн радта, уыдонӕй аивдӕр рауадысты Айтек, Пупӕ, Хъӕсай, Дзамболат, Хӕсанӕ, Тузар ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Нӕуӕдзӕм азты хӕсты хӕдразмӕ театры коллектив уыд гастролон балцы горӕт Дзӕуджыхъӕуы. Театруарзджытӕн ӕвдыстой Хуыгаты Георы пьесӕмӕ гӕсгӕ вӕрд спектакль «Сау нымӕт». Сӕйраг роль Тузары дзы ахъазыд Кокойты Мельс. Газет «Рӕстдзинад-ы уӕды корреспондент, поэт Бызыккаты Земфира ацы спектакльмӕ бакӕсгӕ бацӕттӕ кодта ӕрмӕг ӕмӕ йе рмӕджы фыста: Зӕрдӕргъӕвд рыгон лӕппу дӕсны ахъазыд цӕрӕгой ролы. Разынд дзы курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад. Уымӕ кӕсгӕ адӕймаджы зӕрдӕмӕ арф хъары цӕрӕгой миддуне, йӕ хъынцъым. Ахӕм сурӕт саразын ӕмӕ йӕ сценӕйыл ахъазын ӕнцон нӕу. Кокойы фыртӕн уый у аивадмӕ йе сфӕлдыстадон хуыздӕр, ирддӕр къахдзӕфтӕй иу. Бирӕ джах спектакльтӕ фӕхъазыдис уый фӕстӕ дӕр. Иу хатт Георг, Хуыгаты Георг ӕрцӕвӕрдта притча. Мӕджы куызы ролы хъазыдис. Ай дӕр сасил фыдӕбон кодта. Нӕ ауырдта, нӕ мафтӕ куыд, афтӕ дӕр ахӕм ролтӕ зындӕр разӕвӕн байданч сценӕ афтӕ сказка бирӕ афтӕ кӕсы мӕнӕ сказка детский сказка фӕлӕ детский сказка бирӕ бирӕ хатт зындӕр вӕййы хъазын сфӕнды трагедия дӕр дӕр афтӕ куы хъуыды кӕны то есть Хъуамӕ куы хъазыс ме хъуамӕ саразой. Хъуамӕ афтӕ саразой, цӕмӕй дӕм чи кӕсы, уый хотя бы бауырност, уымӕн афтӕ ӕмӕ бирӕ куыста, бирӕ, бирӕ. Хатт зӕджы хъӕуы мӕ трамвай фӕсӕссыдысты Вильгельмимӕ, не хъуыды кӕн, стемӕ дзырдтой мӕ. Афтӕ адӕймаг, ну, афтӕ актер вообще по натуре ахӕм адӕймаг, афтӕ йӕ дӕр куы дӕр йӕ хъуыдытӕ дӕр куысты вӕнчы. Трамвай, трамвай фӕстӕмӕ лӕудысты мӕ. Hát erről хъуыды кодтам, ӕз иу рейд куы ныккӕнид трамвай мидӕг, адӕм дӕр фескъит, схаббахусӕг. Ай та мӕ сексты мӕхимӕ ссыдис. Мэлс йӕ мысинӕгты кӕддӕр афтӕ фыста. Сау нымӕты Тузары фӕлгонц аразын мын уыдис зын, вазыгджын, фӕлӕ мын у ӕппӕтӕй уарзондӕр, ӕппӕт фӕлгонцтӕн та ранымайӕн нӕй. Уыцы спектакль ӕмӕ Мэлсы архайд сценӕйыл арф ӕмӕ ирд тӕлмӕнтӕ ныууагътой Бызыккаты Земфирӕйы зӕрдӕйы ӕмӕ йын балӕвар кодта йӕхи фӕстӕмдзӕвгӕ дӕр. О дӕ бонӕй уай, ацы лӕппу! Кӕд цӕй сӕрӕн, цӕй рӕсугъд дӕ уастӕн! Дӕу цы дауджытӕ рухс хуры хай радтой а зӕххыл, зӕрдӕйы артӕн, ды артист дӕ, дӕуӕн та цы у? Ӕз дӕу аккаг ныхӕстӕ нӕ арын, дӕу цы цардамонд найста зӕдау, уый цы зӕрдӕ, цы адӕмыхатт у. О, цӕй рӕсугъд уыд уыцы тӕмӕн, уыцы изӕр нӕ ферох кӕндзынӕн. Залы адӕм кӕд бадти, уӕддӕр цӕст нӕ истон сценӕйы арфӕй. Ды артист дӕ, дӕуӕн та цы у? У рӕсугъддзинад адӕмӕн рифтаг. Истау мӕ ныр 100 000 кӕсӕг, о скӕнӕг, уый цал уды цин у. Уыцы хъуыддаг уыди тынг ӕмбӕхст адӕймаг. Никуы загъта, афтӕ сты мын сылгоймаг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, наз чызг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ме хъуамӕ ракурон. Уындджын лӕппу уыди, рӕсугъд лӕппу уыди, бӕрзонд лӕппу. Уасил арваусил хуызӕн уыди, мӕнӕ куыд фӕзӕгъын бодӕнчы, афтӕ мӕ, конечно, зыдтон ӕй бирӕ чидӕртӕ йӕ уарзта, уый. Йӕхи айвӕзта нӕуӕггуырд къӕбӕлдзыг уӕрыккау ӕмӕ мӕм йӕ мидбылхудгӕ скасти. Ай цӕй диссаджы, цӕй нахуыр диссаджы ӕхцон мын уӕди уӕцы мидбылхудт. Ӕнгъӕлдтон, ныртӕккӕ бӕстӕ иуылдӕр мӕн у. Хӕхтӕ дӕр, хур дӕр, мӕй дӕр ӕмӕ арвы дзаг стъалытӕ дӕр. Йӕ курдиаты хӕстӕй снывонд кодта драмон ӕмӕ комедийы жанртӕн. Мельс цы комедион, сатирикон ӕмӕ драматикон рольтӕ сыххӕст кодта, уыдон кодтой ирдӕй ирддӕр, сӕ мидис хъӕзныгдӕр ӕмӕ нуарджындӕр. Уымӕй дарддӕр ма Мельсмӕ уыд трагедион ролы ирд курдиат. Уайтагъд-иу бацыдис алы фӕлгонцы хуызы дӕр, ӕмӕ-иу ӕй йӕ хъӕзныг интеллекты руаджы дырысӕй равдыста персонажты уды сконды ӕппӕт ӕууӕлтӕ дӕр. Мельсӕн-иу алы хатт дӕр нӕ бантыст, фӕлгонц куыд ӕмбӕрста, уый дзырдтӕй равдисын, ӕмӕ-иу ӕй уӕд фервӕзын кодта йӕ хъӕзныг интуици. Фӕлгонцыл-иу кусын куы райдыдта, уӕд-иу ыл куыста йӕ тыхтыл науӕрдгӕйӕ. Актеры ацы миниуӕг разӕнгард кодта йӕ партнертӕ дӕр сӕ рольтыл хуыздӕр бакусынмӕ. Цыфӕнды спектакль ма уыдаид, алы ран дӕр-иу ӕвиппайды ахӕм мӕнӕ талынджы рухс куы ссудзай, уыйау-иу рарттывта. Йӕ йӕ курдиат-иу ахӕм йӕ цӕсгомӕй-иу цыдис, йӕ буарӕй ӕддӕмӕ хъардта, рухс кодта. Ӕмӕ йӕ адӕймаг ма хатыдаид, уый гӕнӕн нӕ уыдис. Цыдӕриддӕр спектаклты хъазыд, зӕгъӕм, мӕхицӕн дӕр иу аргъау Гӕдыла паддзах уыди, уым хъазыд сӕйраг ролы. Ӕмӕ йӕхӕн афтӕ ӕххӕст кодта, нӕмӕ зӕгъӕн ис, Уыцы спектакль чи хаста нӕ уыдонӕй цӕгӕй чи хаста ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕрцы цыди, уыдонӕй иу уыдис Мельс. Мельсмӕ бирӕ фӕндтӕ уыд, нӕ дӕр хӕлар уыдыстӕм. Ӕмӕ йӕ цард, ӕппӕт йӕ куыст иуылдӕр уыди театримӕ баст. Ӕмӕ ӕхцондзинад иста, зӕгъӕм, ирон аивады тыххӕй дзургӕ, стӕй театры тыххӕй дзургӕ. Театры тыххӕй йӕм ахӕм хорз фӕндтӕ уыд, ӕмӕ-иу дзырдта, цы спектакльтӕ фӕнды, зӕгъӕм, вӕры нахъаздзынӕ цы ролты фӕнды, уыдон никуы дзырдта, ӕмӕ-иу афтӕ ӕрмӕст хъус, мӕ йӕхӕдӕг Зӕгъӕн, амондыл нымад уыди. Спектакльтӕ куы вӕрдта, уӕд-иу Мельциг зӕрдӕмӕ нӕ ссыдис, мӕ, дам, мӕнӕ, дам, асы эпизодтӕм кӕронмӕ нӕ хъазыд, мӕ байдта дӕр кӕм кӕронмӕ хъӕуы хъазын. Уым хъуымхофтӕ, уым хъуымхофтӕ, ӕмӕ-иу мӕ-иу тынг, тынг тыхстис. Мӕ махофтӕ дыстӕм иууылдӕр. Хсор дӕр, мӕ дӕр фалӕйы актертӕ афтӕ кодтам, куыд, куыд ӕмкуыстам кӕнут, куыд адджын куыстам фӕкӕнут. Мах, махтам, махтам афтӕ кусын нӕ зонӕм. Образ розыс нӕ уыди, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам, сӕрмӕ нӕ зубан, менси кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам, нӕ нӕ фӕлгӕнцтӕ хуыздӕр рацӕуой. Разноплановый актер уыдис. Комедийӕ дӕр хъазыдис, драмӕйы дӕр уыдис. Алыды дӕр, трагедия алыды дӕр уыдис йӕхи. Афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ иу актер куыд у, мӕнӕ иу амплуа или комик, или трагик, или та алыраммӕ дӕр кодта афтӕ. Йӕ фактура дӕр позволят кодта герой-любовникты хъазын дӕр, трагедиятӕ дӕр, комедиятӕ дӕр, алыран дӕр. Имӕ имӕ бирӕ спектакльты фӕхъаздыстӕм Мерсикимӕ. Еды хъаздыстӕм, кӕмдӕр ирон лӕппутӕ зарынч, комедия уыдис, тынг худӕг комедия уыдис. Айларта сахайна фыста, уый дӕр однокурсник уыди Мерсикитӕн. Тынг уарзаг адӕймаг уыдис, никуы никӕй фӕхъыг кодта, афтӕ бастон. Фӕлӕ уыдис афтӕ сахар-сахартӕй фесхъиудтой, гыццыл истӕттӕй фӕдтой, сдӕгъуызонтӕй снервничати кодта. Фӕлӕ хъуыддаг арӕзтад дӕр афтӕ йӕ бон у кӕмдӕр ис схъӕр кодтаид, кӕлдӕр, кӕлдӕр сдӕр кӕна, фӕлӕ идыдис стытадӕн босӕрджимӕ охтӕ бахатыр кӕлдӕр. Ахӕм адӕймаг уыди Мерсик. Фынгыл дӕр-иу нӕ бадтыстӕм ӕмӕ алцыдӕр фынгыл дӕр уӕздан, никуы федтон кӕстӕр, куыддӕр афтӕ худӕг, йӕ худӕг рахастид. Йӕ хӕдзар дӕр йӕ мад, йӕ мады тынг уарзта. Мӕ цӕм арӕхсыдыстӕм, йӕ мад дӕр нӕ тынг уарзта, мӕ цин ӕхсызгон ди куы чыдыстӕм. Хузунут уӕхӕдӕг афтӕ, мӕ йӕ мад агур исты, хсти исты, хсти раздӕр исты зӕгъ, мӕ исты фӕлӕ хъавӕт кӕм кор, кӕм стыр, мӕ тынг ӕхсызгон йӕ мадӕн афтӕ имбӕлтты йӕм куы рсыдыстӕм. Дзӕнӕттаг Гӕбӕраты Дауыт йӕ мысинӕгты афтӕ фыста. Фембӕлдтӕ бирӕ уарзтой зӕрдӕхӕлар Мельсы. Драмкружок ӕмӕ фӕстӕдӕр театры куы архайдта, уӕд-иу цин кодтой йӕ алы ӕнтыстыл дӕр. Мӕнӕ сценӕйыл йӕ фыццаг ралӕуд, йӕ фыццаг спектакль. Цас ыл фӕфыдӕбон кодта, уый йӕхӕдӕг ныддих кодта рольтӕ дӕр. Йӕхӕдӕг уыдис йӕ режиссер, суфлер ӕмӕ сценӕйы кусӕг дӕр. Уыдис тынг раст адӕймаг, уый йӕ зӕрдӕ никуы сивта йӕ принциптыл. Театр ӕмӕ цард иуӕй-иу хатт сӕ кӕрӕдзи ныхмӕ дӕр февӕрынц, фӕлӕ ӕрмӕст стыр актертӕ сӕ хъазтӕй махӕн бауырнын кӕнынц, театр ӕцӕг цард кӕй у, уый. Мельс ӕнӕрхъӕцӕй дӕр йӕ уд снывонд кодта ирон аивадӕн. Мӕнӕн мӕ иуыл стырдӕр цин сценӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ сты. Нӕ уыдон мын амонд нӕй. Нӕ уыдон. Ӕз иу бон дӕр нӕ фӕцӕрин, амӕлин. Ацы ныхӕстӕ Мельсы удрӕбынӕй схаугӕ хъуыдытӕ сты. Курдиатджын артист цы фӕлгӕнцтӕ сарӕзта, уыдонӕн ныккаст сӕ миддунейы иууыл арфдӕр ӕмӕ ӕмбӕхстдӕр бынӕттӕм. Бантыст ын рафӕлгъауын сӕ социалон миниуджытӕ. Уымӕн йӕ саразгӕ фӕлгӕнцтӕ кӕддӕриддӕр уыдысты ӕххӕст ӕмӕ монументалон. Ам ын сӕйраджыдӕр ӕххуыс кодтой йе рдзон курдиат ӕмӕ уыимӕ иумӕ йӕ куыстуарзондзинад. Мельсӕн ма йӕ курдиаты ӕууӕлтӕй иу уыд йӕ хуымӕтӕгдзинад. Куыд царды, афтӕ сценӕйыл дӕр уыд хуымӕтӕг. Уымӕй ӕлхӕдта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Мэлс йӕ мысинӕгты кӕддӕр фыста. Херсоби ӕмӕ хъуыды кӕнын, Цхинвалы фыццаг Годжыцаты Исахъы уарзон зарӕг, фыййауы зарӕг. Куы фехъуыстон, уӕд мӕхицӕн бынат нал ардтон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты йӕ зарджытӕ. Фӕстӕдӕр сӕ мӕхӕдӕг балалайкӕимӕ ахуыр кодтон. Афтӕ иумӕ зард хорз кӕй кодтам ма кӕй сахуыр стӕм кӕрӕдзи уымӕ гӕсгӕ ма иу рӕстӕджы сарӕзтон ӕз концертмӕ программӕ, кӕй фӕхонынц концертон программӕ. Мӕ бакодтам уым дӕр Гӕбӕраты Давиты, Галуанты Людасти хатваринтӕ фарста, отрывоктӕ дӕр хъазыдыстӕм, заргӕ дӕр кодтам, кафгӕ дӕр кодтам мӕ гуысмӕсты лӕппутӕ Урсанбег ӕмӕ Илья. Ӕмӕ хӕст фӕси, фыццаг куы сызмӕст, фӕстӕ къахет марздыстӕм. Мӕнӕн къахеты стыр успех уыди, куы зониккат. Хъӕуӕй хъӕумӕ сыдысты нӕ фӕстӕ. Мӕнӕ нӕ уагътой, сумдӕрты номӕй махмӕ равдисут. Тере махӕн определенный рӕстӕг уыди, хъуамӕ уышы хъӕу, уышы хъӕу, уышы хъӕу, уышы хъӕу, стӕй та мын уыди Саджыхъӕмӕ гастролтӕ. Мӕнӕн тынг, тынг хорз рауадысты нӕ гастролтӕ, стӕй Заджыхъӕмӕ дӕр рацыдыстӕм. Заджыхъӕуы дӕр тынг хорз, тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдыстӕм. Ӕмӕ иу куыд кодтон Мельсӕн, афтӕ иу зарӕг кӕнӕ иу зарӕг маджы иу рӕгъы иу зарӕг зарыдтӕн, стӕй ӕндӕр зарӕг мыггаг кодтон, зӕгъын, кӕддӕр мӕ зӕгъын мӕ фӕстӕ хизмӕ сӕздӕн, кӕддӕр мохсы. Мӕ афтӕмӕй сахуыр стӕм кӕрӕдзиуыл ӕмӕ сбадти афтӕ нӕ зард кӕрӕдзиуыл мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд иппӕлынӕн нӕу, фӕлӕ телевиденийы фыстой зарӕгӕй, цӕмӕй уымӕн ӕм уырдыгӕй сас писмотӕ цыди мӕ куыд цыди мӕ нӕ арфӕтӕ нын кодтой чидӕртӕ. Стӕй Отаты Бибо дӕр ӕй фехъуыста мӕ ардӕм ӕрцыди. Ӕхсармӕ Вильгельм хуыцауыстӕн, ӕрдхӕрдтӕ мын стут мӕ ӕппындӕр ницы хъӕуы сымахӕй. Ӕрмӕстдӕр мын мӕнӕ ацы зарӕг ныффыссут ӕмӕ мын ӕй раттут. Афтӕ ахъуыды кодтон, зӕгъгӕ, сӕма зӕгъын, нӕхиуыл ныффыссӕм исты, зӕгъын, хинмӕ ӕртӕмбал, зӕгъын, исты ныффыссон, кӕд мын росавод, мын росавод, кӕд нӕ росавод дӕр ныхсгӕ ничи исбӕ. Байтут фыссын росыгӕнджытӕ. Мӕ раздӕр схуыдтон шоппайгӕнджытӕ. Шоппай кодтам ӕртӕ Мӕ йӕ райдыдтон фыссын, йе рдӕгионгай ныффыстон ӕмӕ хорз хабар ссыдис. Мельсик хабар ссыдис, мӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, баппӕрстон ӕй, мӕ мӕ хъустӕ ӕрдардтон. Мӕ иу рӕстӕджы нӕм Гуыбиаты Казик ӕрцыдис ардӕм, мӕнмӕ, нӕ хӕлар. Афтӕ Вильгельм иу зӕгъ комедиатом нӕ хъӕуы, мадам никӕмӕ зоныс. Зӕгъ, нӕ зонын, зӕгъын. Офӕрстӕ кӕнын хъӕуы. Ма офӕрстӕ кодтон, нӕ фесыды лызылдтӕ кодтон. Мӕ иу дӕр афтӕ ахӕм ис, дӕр афтӕ мӕ. Стӕй зӕгъ, зӕгъын, Козик иу пьесӕ баидтон фыссын, фӕзӕм кӕрумӕ фестнӕмо. Зӕгъын, месиги тыххӕй фӕстӕ зӕгъын, нал ныффысмон, не ртӕлфӕс уыдис. Ӕримадам гыццыл кӕсун, мах сӕрдар мухӕ баззадис, тынг ӕввахс уыдыстӕм. Ме рафарста кодта, та Вильгельм лӕгъстӕ дын кӕрумӕ ныффыс. Ме байдту фыссын, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕмӕ нӕ стӕй ахуыдта Зӕджыхъӕумӕ, ме Зӕджыхъӕуы астӕу Ӕхсар, Давид, Люда, Хъӕцмӕзты Фатимӕ, Бибылты Сосо. Мӕ иумӕ мӕ нашы спектакльмӕ хуызӕн рауагътон. Кӕддӕр нын зынвадӕттӕ кодтой, куы нӕ далӕ буфеты кусын кодтой, куы нӕ уӕлӕмӕ, уӕлӕмӕ кодтой. Ахӕм уыдис, мӕ тыхсыстӕм. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, Джусойты Хасан мӕрдты рухсӕгуат, ӕвӕрӕг режиссер, ӕмӕ иумӕ мӕ рауагътон. Бизон куду дуарай расур ме руженге бохис. Хохам лаппудис, хохам орст кудта театр. Ма мегеске хобон мохойкам ndервавер. Стей Аше хашторта восибзат зиоте аз хаш тинг бандефта alkauda nocturtei. Улдай дахта мелсиге тинг язамдебе тингиста нодаме қисматтер. Не театр қисматтер. Май тинг тхсти. Хсабе бунай хсабе бунай юлердестеменкте. Лаведестам, посета лаведестам да خيد لينين كارون خيد الهبشن خساف بوم مجلستم شفلا نيازو نتشغل لكشمه ترسوي يفن بويدا ميسيك تنكتورسيس خستاي نمجاي تنكتورس. Хасты թամանը Кокойты Мельс сис театры айватун разамунаг, ӕмӕ цӕмӕй Ирыстоны театралон аивад ма банымӕг уыдаид, цӕмӕй бахъахъхъӕд ӕрцыдаид ӕмӕ рӕзтаид, уый тыххӕй актерты акодта Цӕгат Ирыстонмӕ, ӕмӕ-иу уым дарддӕр куыстой спектакль «Нарты сӕфтыл». Уым Мельс сыхӕс кодта йӕ фӕстаг роль Батрадзы роль. Спектаклӕн уыдис стыр ӕнтыст. Ам театры фӕхуыдтой гастрольтӕм Мӕскуымӕ, ӕмӕ хъуамӕ ацыдаиккой майы мӕйы. Уыцы мӕй ацы спектаклы премьерӕ хъуамӕ ӕвдыст ӕрцыдаид горӕт Цхинвалы дӕр. Ӕнӕрхъӕц ӕнхъӕлмӕ каст ацы бӕрӕгбонмӕ Мельс, уымӕн ӕмӕ спектаклы тыххӕй цхинвайлаг театрдзауы хъуыды уымӕн уыд иууыл зынаргъдӕр. Фӕлӕ хъыгагӕн, йӕ фӕндтӕ нал сыххӕст сты. Бирӕ фӕндтӕ уыдис мюзикмӕ, бирӕ хъуыдытӕ уыдис. Тынгӕй фӕндыдис, цӕмӕй нӕ аивад размӕ рацӕуа, уымӕн ӕмӕ гӕр ныххаудтам уыцы рӕстӕджы. Аивады мӕт ма чи кодта. Мӕ мюзик тынг фӕндыдис, цӕмӕй нӕ къухыл слӕуыдаиккам. Мӕ хицауадимӕ дӕр ныхас кодта, стӕй коллективимӕ дӕр ныхас кодта. Ӕвзаргӕ дӕр ӕй нӕхӕдӕг ракодтам хӕсты фӕстӕ. Там чи годжени, чи бахӕсджын, йӕ чи схӕсджын ис, да, так вот. Ӕртӕмӕстӕ загътам, что ай у молодой лӕппу, энергичный лӕппу, перспектива ин ис. Ӕмӕ коллектив дӕр ӕмбырд кӕнджени. Ма нӕхӕдӕг бахастам йӕ кандидатурӕмӕ, утвердили мӕ, райдыдта кусын. Ӕхсӕвӕй бонӕй иуылдӕр уыди театры. Сӕзарын нӕ уыди, иу дӕр куыста. Мӕ ӕрмӕст дзы мӕ Вильгельм нӕ уыдыстӕм, уымӕн Филипп дӕр немӕ уыди. Мӕ шыппорӕй иу решет кодтам, афтӕ куыд саразӕм, сыбо кӕнӕм, саразӕм. Хӕст йӕхӕдӕг йӕхӕдӕг нӕ Сикудта. Сплачивать скодта. Сплатила нас война. Мӕ иуылдӕр уыдыстӕм иу хъуыддагыл хӕст, иу сывди театры чи куы куыстам, иуылдӕр уыдыстӕм театры хъуыддагыл хӕст. Театрон дӕр дӕр хъуыди, кӕмдӕр уым та не театр, уым та уым та шы хъуыддаг уыди, хӕуылдӕр афтӕ иумиагӕй. Куыд аивадон къухдариуӕггӕнӕг, афтӕ Мельс бирӕ сарӕзта нӕ театр сӕндидзын кӕнынӕн. Йӕ цард ӕмӕ йе сфӕлдыстадон биографи афтӕ хъӕзныг уыдысты цаутӕй, ӕмӕ куыд йӕ хӕлӕртты, афтӕ театрдзауты зӕрдӕты дӕр ныууагъта арф фӕд, ирд тӕлмӕнтӕ. Театры худрукӕй куыста, уӕддӕр афтӕ тынгӕй фӕндыдис, цӕмӕй нӕ куыст тынг сӕ дӕр. Даже хӕсты рӕстӕджы дӕр йод хӕст уыди, как раз фыццаг хӕст куыд ис, мӕ ибон дӕр никуы лӕдыстам не спектакльтӕ. Ӕддейӕ хстой махта спектакль хоздыстам. Хат сӕттимӕ бӕтти хоздыстам. Ахӕм обстрел уыдис, ахӕм обстрел мӕ вообще дӕр нӕ уыди, фӕлӕ хоздыстам спектакль, то есть сӕм зӕгъын уыцы ныхас. Тынг уарзта, куыст мӕ худрук нӕ уыдис, мӕ нӕ фӕндыдис, мӕ фӕнды хӕстосы, фӕнды нишелӕм кодта, уӕддӕр хъуамӕ куыст сыдойт, уӕддӕр хъуамӕ репетиция уӕддӕр хъуамӕ театр сӕмӕй моллӕуа йӕ куыстӕй. Куыд адӕймаг, тынг адӕймаг уыди. Куыд ӕмбал, афтӕ дӕр тынг адджын уыдыстӕм. Бирӕ сарӕзта уыцы рӕстӕджы, худрук куыд бирӕ сарӕзта театрӕн. Афтӕ дӕр хӕсты рӕстӕджы зын уыди алцы дӕр. Любой кӕсфӕнды спектакль куы вӕрай, уӕддӕр ерын дӕр зын у. Мӕ уӕдта тем более зын уыдис декораци саразын, то есть нӕ рухс уыдис, нӕ иу, нӕ иннӕ, нӕ отопление, отопление куы мачи кӕны, нӕ цехтӕ нӕ куыстой уӕд. Мӕ куыддӕртӕ, сыдӕртӕ, дӕр декорацитӕ куыддӕр, кӕмдӕр сортам дӕр фанер къатӕйттӕ, афтӕ дӕр. Мӕ нӕ материал уыдис ӕмӕ йӕ саразой, нӕ мӕ афтӕ тыхстис, ралис-балис кодта лесокомбинатты кӕмдӕрты дӕр, кӕмӕйдӕр. Стӕр райсош ӕмӕ йӕ спектакль раваза. Гастрольтӕ дӕр-иу основном мах-иу цыдыстӕм обменный гастрольтӕ нӕ уыди Северный Осетия театр иуырдӕм ссыди, махмӕ мах та иуырдӕм ссыдыстӕм. В основном сентябры, афтӕ, ӕй периоды уыдыстӕм. Мӕ удӕм дӕр тынг ответственно подходить кодта скъуыддӕгтӕм. Постоянно хъуамӕ алцыдӕр афтӕ, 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 афтӕ. Стӕй ссыдыстӕм иумӕ иумӕ хуымыдыстӕм, иумӕ та дунамӕ дыстӕм махмӕ. Нӕ площадкӕтӕ баивтам. Йӕ тӕккӕ тыхы уыди, йӕ тӕхгӕ уыди афтӕ. Йӕ бон бирӕ уыди аразын афтӕ. Трудоголик уыди. Афтӕ зивӕг нӕ кодта. Кусынмӕ любы, пожалуйста, идӕ дӕр, дӕр йӕ бон уыди декораци дӕр кӕмдӕр дӕр букъуыр кӕм дӕр афтӕ. Ой, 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 дын нӕ уыди, охӕмс дӕр нӕ уыди, мӕ мӕнӕ худруктӕм мӕ афтӕ галстук скӕм, рашу-башу кӕм ӕз дӕр мӕнӕ бирӕ уарзофтӕ куыддӕр мӕнӕ гӕцы бынаты мӕ ахӕм иттӕй нӕ уыди. Конкретно йӕ куыст кодта, конкретно мӕнӕ спектакль основной куыст худрук куыд куыд фӕзӕгъын сӕ актерӕн сфӕнды должносты лӕг сӕвӕрддӕр основной куыст у актер. Йӕ йӕ дофтӕр, йӕ закъонофтӕр. Баныхас кодтам мах, мӕнӕ ӕрӕмбырд стӕм театры коллектив ӕмӕ загътам афтӕ, мах нӕ куыст хъуамӕ ма руромӕм, мах нӕ куыст хъуамӕ кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ нын ӕхсӕвӕн никуыдӕм и нӕ сывӕллӕттӕн, нӕ кӕстӕртӕн. Ирон театрдзаутӕн стыр аргъ кодтой йе сфӕлдыстадӕн, уымӕн ӕмӕ уый бирӕ сарӕзта йӕ театры размӕцыдӕн, кӕд йӕ арвыл ӕрмӕст нывау ферттывта, уӕддӕр. Тынг ӕй фӕнди сӕрын, тынг ӕй фӕнди аразын йӕ Ирыстонӕн, фӕлӕ нӕ бантыстысты. Мӕ мах дӕр афтӕ баззадыстӕм, мӕнӕ куыд зӕгъӕлтӕг уыдыстӕм. Уый фӕстӕ мӕ мад амарди, мӕ мад уӕлтӕрхӕг уыди, афтӕмӕй спектакль хъазыдтӕн, фӕлӕ Мерси куы амарди, уӕд дыууиссӕрӕн бонмӕ нӕ рахызтӕн сценӕмӕ, нӕдӕр нӕдӕр Вильгельм. Зынгӕ ирон математик, поэт, Ирыстоны аккаг хъӕбул Тасойты Ботаз дӕр йӕ рӕстӕджы Мельсыл ныффыста ӕмдзӕвгӕ. Уалдзӕг йӕ тыхы куы бацӕуы, дидинӕг ракалынц бӕлӕстӕ, сау сагъӕс зӕрдӕйы нал цӕуы. Зарын нӕ фаг кӕнынц хъӕлӕстӕ. Бур фӕззӕг ралӕууыд цадӕггай. Махӕн нӕ дӕтты йӕ бӕркӕдтӕй. Нал ыстӕм, нал ыстӕм ардыгӕй, чи фиддзӕн адӕмы лӕггӕдтӕ. Дары нӕ карз зымӕг уазалы, рындзыл ныссӕлы нӕ худы фарн. Иры цин нал тыфсы уӕлазы. Чи ма йын ратдзӕн йӕ уды хъарм? Мэлс, нӕ буц хӕлар, мысӕм дӕ, мысӕм дӕ рухс фӕлгонц барджынӕй. Басудзой нӕ дуджы бӕрджытӕ. Аивад, чи систа мысынмӕ? Кокойты лӕппу профессионалон аивады гуылфӕнтӕй кӕд уыцы иу ӕрттывд фӕкодта, уӕддӕр ын аккаг рындзӕф ныууадзын бантыст Хуссар Ирыстоны национ сценикон аивады. Ерын дӕр нын нӕ фаг кӕны, фӕлӕ йӕ националӕн тынг нӕ фаг кодта тынг. Кусгӕ кусын дӕр уигӕ нӕмӕ махмӕ Мельсиге хаст Мельсиге койморха алхатт дӕр ӕрымысын будем. Кӕмдӕрты, кӕмдӕрты Мельсиге афтӕ сарӕзтаид, Мельсиге афтӕ загъта, ӕни куы афтӕ уаид. Ӕрдхордӕн рохгӕнӕн нӕй. Ӕрдхордыл ма зарӕг дӕр и зарӕг амондджын, уый у, уый хонынц хъал, царды кӕмӕн ис уарзон ӕмбал.